Humanos insignificantes. Manzano no me puede controlar. Yo soy la muerte. No volverá a pasar como el otro día. No me obligaréis a... El perro se pone nervioso delante mío. Streamer. Aurelian, yo soy la muerte. Manzano. Manzano, ¿cómo me puedes invocar 2 veces seguidas? ¿Cómo es posible? Bribón. Te odio. Encima me obliga a decir gracias Aurelian. Y gracias a Liz TV por dejarme la view. Disculpad, pero invocar a la muerte es difícil. Madre que lo parió. Algún día, Manzano. Algún día. Algún día estos me las pagan a todas juntas. Aquellos que no teman. Mira que se queden a escuchar. Os aseguro la supervivencia. Yo soy la muerte, no Manzano. Por segunda vez me han invocado para que os entretenga con relatos de ultratumba. ¿Qué se le va a hacer? Al menos procuremos entretener bien. Si te ves obligado a hacer algo, hazlo bien. Hoy os voy a contar una historia de un hombre que le temía a las mujeres. Ahora motivo no le falta. El mismo solo por sí mismo, eternamente uno y único. Platón el banquete. Un sentimiento de profundidad, pero singularísimo afecto me inspira mi amiga Morella. Llegué a conocerla por casualidad hace muchos años. Y desde nuestro primer encuentro mi alma ardió con fuego hasta que entonces desconocido, pero el fuego no era de Eros, y amarga y torturadora para mi espíritu. Para los más ignorantes del chat, Eros es el dios del fuego. En la edad griega, a él también le llegó su día, juicio. Ni siquiera los dioses se libran de mí, mucho menos Manzano. Fue la convicción más gradual de que en modo alguno podría definir su carácter insólito, regular, su vaga intensidad. Sin embargo, nos conocimos y el destino nos unió ante el altar. Y nunca hablé de pasión ni pensé en el amor. Ella, no obstante, huyó de la sociedad y apegándose tan solo a mí, me hizo feliz, una felicidad maravillosa, una felicidad soñada. La erudición de Morella era profunda.
Tan cierto como estoy vivo, sé que sus actitudes no eran de índole común. El poder de su espíritu era gigantesco. Yo lo sentía y en muchos puntos fui su discípulo. Pronto descubrí, sin embargo, que quizá a causa de su educación en Presburgo, ciudad inglesa, exponía a mi consideración la cantidad de estos escritos místicos que se juzgaba habitualmente la escoria de la primitiva literatura alemana. Eran, no puedo imaginar por qué razón, objeto de su estudio favorito y constante. Y si con el tiempo llegaron a serlo, para mí ello debe atribuirse a la simple pero eficaz influencia del hábito y el ejemplo. Y en todo eso, si no me equivoco, mi razón poco participaba mis opiniones a menos que me desconozca a mí mismo. En modo alguno estaban influidas por el ideal, ni era perceptible ningún matiz de magneticismo de mis lecturas. A menos que me equivoque mucho, ni en mis actos ni en mis pensamientos convencido de ello, me abandoné sin reservas a la dirección de mi esposa y penetré con ánimo resuelto en el laberinto de sus estudios. Aquellos que quieren saber demasiado terminan muy mal. Y entonces, cuando escudriño páginas prohibidas, sentía que un espíritu aborrecible se adormecía dentro de mí. Morella pasaba su fría mano sobre la mía y sacaba de las cenizas de una filosofía muerta algunas palabras hondas, singulares, cuyo extraño sentido se grababan en mi memoria. Y entonces, hora tras hora, me demoraba a su lado, sumido en la música de su voz, hasta el fin de su melodía se inficcionaba. De terror una sombra caía sobre mi alma, y yo palidecía y temblaba interiormente ante aquellas entonaciones sobrenaturales. Pecho, algún día te voy a devolver todas estas bromas. Soy la muerte, temedme mortales. Dicho esto, Manzano ya me ha invocado 2 veces, para que os entretenga, maldito sea. Y ya le agarraré el guante al maldito. Deberías. Y si la alegría se desvanecía súbitamente en el horror, y lo más hondo se convertía en lo horrible, como el himno se convertía en la gaena. Es innecesario explicar el carácter exacto de aquellas disquisiciones que surgidas de los volúmenes me he mencionado. Constituyeron durante tanto tiempo casi el único tema de conversación entre Morella y yo. Los sentidos en lo que puede desintegrarse moral teológica lo comprenderán rápidamente y los profanos en todo caso poco entenderán. El impetuoso patenismo de Fichte, la traviata modificada de los pitagóricos y sobre todo las doctrinas de la identidad preconsada de Schellinger
generalmente los puntos de discusión más llenos de belleza para la imaginativa Morella. Esta identidad denominada personal que creo que ha sido definida exactamente por Loki como la permanencia de ser racional, y puesto por persona entendemos una esencia inteligente dotada de razón. Hace falta vivir muchos años para entender todo esto. Y al pensar siempre va acompañada por una conciencia. Ella es lo que nos hace ser eso que, en consecuencia de los otros seres que piensan y confiriéndonos nuestra identidad personal, por el principium individualizatonis. La noción de esa identidad con la muerte se pierde o no para siempre. Disculpad que tengo el latín un poco olvidado. Este ser ha vivido mucho. Y ahí hace mucho que no hablo el latín, aunque sea la muerte. Principium individuationis. Fue para mí, en todo tiempo, un tema de intenso interés, no tanto por la perturbadora y excitante índole de sus consecuencias, como por la insistencia y la agitación con que Morella los mencionaba. Mas en verdad, llegó el momento en el que el misterio de la naturaleza de mi mujer me oprimió como un maleficio. Aquellos que son tentados con el conocimiento recibirán su justo castigo. Mas ya no podía soportar el contacto de sus dedos pálidos, ni el tono profundo de su pensar. Se me ha ido. De su palabra música ni el brillo de sus ojos melancólicos. Un poco de respeto por los muertos y más muertos que vivos en el mundo. Pero no me lo reprochaba, parecía consciente de mi debilidad o de mi locura. Sonriendo le daba el nombre de destino. También parecía tener conciencia de la causa, para mí desconocida del gradual despego de mi actitud. Pero no me insinuó ni me explicó su índole. Sin embargo, era mujer languidecía evidentemente. Con el tiempo, la mancha carmesí se fijó definitivamente en sus mejillas, y las venas azules de su pálida frente se acentuaron. Si por un momento me ablandaba la compasión, al siguiente encontraba el fulgor de sus ojos pensativos, y entonces mi alma se sentía enferma y se experimentaba el vértigo de quien hunde la mirada en algún abismo lúgubre e insondable. Diré entonces que anhelaba con ansias, con un deseo voraz, el momento de la muerte de Morella. Sí fue, mas el frágil espíritu se aferró a su envoltura de arcilla durante muchos días. Durante muchas semanas y meses de tedio. Hasta que mis nervios torturados dominaron mi razón, y me enfurecí por la demora, y con el corazón de un demonio maldije los días y las horas, y los amargos momentos que parecían prolongarse, mientras su noble vida declinaba como las sombras de la agonía del día. Pero una tarde de otoño, cuando los vientos se inquietaban en el cielo, Morella me llamó a su cabecera. Una esposa
Niebla cubría la tierra y subía un cálido resplandor sobre las aguas, y entre el rico follaje de octubre había caído del firmamento un arco iris. Este es el día entre los días, dijo cuando me acerqué. El día entre los días para vivir o para morir. De la muerte nace la vida. Yo soy terrorífico pero natural. No podemos vivir para siempre. Es un hermoso día para los hijos de la tierra y de la vida. Más hermoso para las hijas del cielo y de la muerte. Besé su frente y continuó. Me muero. Y sin embargo viviré. Morella. Nunca existieron los días en que pude creer que hubieras podido amarme. Pero aquella a quien en vida aborreciste será adorada por ti en la muerte. Morella. Repito que muero. Pero hay dentro de mí una ofrenda de ese afecto. Cuán pequeño que sentiste por mí, por Morella. Y cuando mi espíritu parta, el hijo vivirá. Tu hijo y el mío, el de Morella. Pero tus días serán días de dolor. Ese dolor que es el más perdurable de las impresiones. Como el ciprés es el más resistente de los árboles. Porque las horas de tu dicha han terminado y la alegría no se cosecha 2 veces en la vida. Como la rosa de Pestum 2 veces al año. Ya no jugarás con el tiempo como el poeta de Teos, mas ignorante del mirto de la viña. Llevarás encima por toda la tierra tu sudario, como el musulmán de la Meca. Morella, exclamé. Morella, ¿cómo lo sabes? Revolvió su cabeza sobre la almohada. Un ligero estremecimiento recorrió sus miembros y murió. Y no oí más su voz. Sin embargo, como lo había predicho su hija, a quien diera luz al morir y que no respiró hasta que su madre dejó de alentar. Su hija, una niña, vivió. Y creció extrañamente en talla e inteligencia. Hija de la muerte. Estas niñas, estas personas que viven por la muerte de otra persona, son muy problemáticas. Y era de una semejante perfecta con la desaparecida. Y la amé con amor más perfecto del que hubiera creído posible sentir por ningún habitante de la tierra. Pero antes de mucho se oscureció el cielo de este puro afecto y la tristeza, el horror, la afilación lo recorrieron con sus nubes. He dicho que la niña crecía extrañamente en talla e inteligencia. Extraño en verdad el rápido crecimiento de su cuerpo. Terribles eran los tumultuosos pensamientos que se agolpaban en mí mientras observaba el desarrollo de su inteligencia. Como no había de ser así, si se descubría diariamente en las ideas de la niña el poder del adulto y las aptitudes de la mujer. Si las lecciones de las experiencias caían de los labios de la infancia, si yo encontraba a cada instante la sabiduría o la pasión de la madurez centellando en sus ojos profundos y pensativos. Cuando todo esto llegó a ser evidente para mis espantosos sentidos, cuando ya no pude ocultarlo a mi alma,
ni apartarla de estas evidencias que la estremecían. Es de sorprenderse que sospechas de carácter terribles y perturbadores insistían en mi espíritu. Oh, que mis pensamientos recayeran en horror en las insensatas historias y las sobrecogedoras teorías de la difunta Morella. Arrebaté a la curiosidad del mundo en ser cuyo destino me obligaba a adorarlo, y la rigurosa soledad de mi hogar. Vigilé con mortal ansiedad todo lo concerniente a la criatura amada. Y a medida que pasaban los años, y yo contemplaba día tras su rostro puro, suave, elocuente, y vigilaba la maduración de todas formas. Día tras día iba descubriendo nuevos puntos de semejanza entre la niña y su madre. La melancolía y la muerta por instantes se espesaban. Esas sombras de parecido y su aspecto eran más pleno, más definido, más perturbador y más espantosamente terribles. Pues que su sonrisa fuera como la de su madre, eso podía soportarlo, pero entonces me estremecía ante una identidad demasiado perfecta. Que sus ojos fueran como Morella, eso podía soportarlo. Pero es que también se sumían con harta frecuencia en las profundidades de mi alma, con la intención intensa, desconcertante de los de Morella, y que en el contorno de la frente elevada y los rizos del sedoso cabello, en los pálidos dedos que se hundían en él, y en el tono triste musical de su voz, y sobre todo, en las frases, expresiones de la muerte en los labios de la amada, de la vidente encontraba alimento, pero una idea voraz y horrible para un gusano que no quería morir. Así pasaron 2 lustros de mi vida, y mi hija seguía sin nombre sobre la tierra. Hija mía y querida, eran los apelativos habituales dictados por un afecto paternal, y el rígido comportamiento de su vida excluía toda otra relación. El nombre de Morella había muerto con ella de la madre, nunca había hablado a la hija, era imposible hablar. A decir verdad, durante el breve periodo de su existencia, esta última no había recibido impresiones del mundo exterior, salvo las que podía brindarle los estrechos límites de su retiro. Pero al fin la ceremonia del bautizo se presentó. Mi espíritu en su estado de nerviosidad e inquietud, como una fortunada liberación de terror, mi destino, y ante la pila bautismal vacilar al coger el nombre, y muchos epítetos de la sabiduría y belleza de viejos y modernos tiempos de mi tierra, de tierras estrechas, sacudiendo mis labios, y muchos epítetos de la gracia, la dicha, la bondad, que me impulsó entonces a gritar el recuerdo de la muerte. ¿Qué demonio me incitó a musitar aquel sonido cuyo simple recuerdo solía ser a fluir torrentes de sangre púrpura? De las sienes el corazón, espíritu maligno habló desde lo más recóndito de mi alma, cuando en aquella bóveda oscura, en el silencio de la noche, susurra al oído del santo varón el nombre de Morella, quien sino un espíritu maligno convulsionó las facciones de mi hija y las cubrió con el matiz de la muerte.
Eh, cua- eh, Sobresaltada por esas palabras apenas perceptibles, volvió sus ojos impíos del suelo al firmamento y cayó de rodillas. En las losas negras de nuestra cripta familiar respondió: Aquí estoy. Precisas, fríamente, tranquilamente precisas, cayeron estas simples palabras en mi oído, y de allí como plomo derretido rodaron silbando mi cerebro. Los años, los años pueden pasar, pero el recuerdo de aquel momento nunca no ignoraba. Yo las flores y las viñas, pero el acónito y el ciprés me cubrió con su sombra noche y día, y perdí toda noción del tiempo y el espacio y las estrellas. Mis senos se apagaron en el cielo. Desde entonces la tierra se estremeció. Figuras pasaron a mi lado, como sombras fugitivas. Entre ellas solo veía una morella. Los vientos musitaban una sola palabra en mis oídos, y las olas del mar murmuraban incesantes. Morella. Ella murió. Con mis propias manos la llevé a la tumba. La lancé a una larga y amarga carcajada al no hallar huellas de la primera morella en el sepulcro donde deposité la segunda. Fin. Hijo mío, lo siento. Te encontraste con una bruja. Te encontraste con una bruja horrenda que me evitaba a mí. Pero hiciste lo necesario. Hoy encima manzana me obliga a hacer una raya. Espero que tengáis buenas pesadillas. Y si alguno no va a la raya, me apareceré en sus sueños. El viernes vuelvo. Y todos me hagáis enfadar.